Kɛ nhiam mɛ mal kä ni diaal kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Banɛ ruac kɛ mɛn bä tuɔɔk kɛ cäŋ 8 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Nɛy ti ŋuan kɛnɛ lɔŋ lat kɛnɛ ni ɣöö kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ bi cäŋ bɛ kuny däär. Ca jɛ lat scientist ni kiɛ nath in kɔn tin ŋa̱ckɛ tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Mɛn kual go̱r ni ɣöö bä lar yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö nɛnɛ. Pay 4 jɛn cualɛ i̱ wa ɛ cäŋ kiɛ pay ji̱ ka̱a̱cni. Lakin ti ci dee tuɔɔk kiɛ ti ci rɔ dee luäŋ kɛ ɣöö bikɛ tuɔɔk lakin ka lɛt. Mi nyuuth ni ɣöö ɛn pay 4 jɛn cualɛ April Fool. Mi luni ɣöö jɛn pay mi la dua̱a̱r diaal lakin ruaacni ka̱a̱cni ti ci rɔ̱diɛn dee mi luäŋ lakin a lat kɛ jɛ i̱ bɛ tuɔɔk kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Pay 4 ɛmɛ cäŋ ka̱a̱cni, nɛɛni ti ŋuan ti lakin ka̱a̱cni a kɛɛc kɛ jɛ. Mi ji̱ ram kɛl mi nhɔk ɣöö deri kac kac moc rɔɔdu kɛ dundu mi dɔ̱ŋ deri kac ɛmɔ deri kac kɛ jɛ. Ɛn April 8, 2024 kiɛ cäŋ 8 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Thilɛ mi bi tuɔɔk, thilɛ cäŋ mi bi kuɔny dɛr, ɛn kuɔny cäŋ dɛr jɛn cualɛ eclipse. Gua̱a̱th mi mɔ bi cäŋ kiɛ bi pay bɛ kɛny kɛ cäŋ dɛr, kä bɛ rɔɔd cuɔt, kä cäŋ, bi cäŋ bɛ cuamɛ dɛɛr cikɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ. Ɛn ɛmɛ ɛ kac thilɛ cäŋ mi bi kuɔny dɛr, kɛ jɛn cäŋ 8 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Duŋdɛ ɣöö April Fool, mi kua fool naath kɛ jɛ kiɛ mi pɛl kɛ naath kɛ jɛ kɛ ruac mi ci a thuɔ̱k. A jɛn da̱a̱n ni liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ bia tekɛ mal.